Eis-governadór sei halo esforsu oin-oin hodi ajuda implementasaun akordu mudansa klimátika iha Estadus Unidus. Hafoin Prezidente Donald Trump retira Estadus Unidus husi Akordu Klimátiku Paris tinan 2015, eis-governadór Kalifórnia Arnold Schwarzenegger ne'ebé partisipa iha Simeira Mudansa Klimátiku iha sidade Bonn, Alemaña. Governadór ne'e hateten sei garante atu implementa asaun no husu ba entidade hotu atu hamutuk hodi konkretiza planu ne'e. I've always been a big believer in follow through. Kuandu ita-boot hakarak halo asaun ruma, ita-boot presiza termina. Ida-ne'e importante ba líder mundiál atu kontinua garante Akordu Paris tenke sai realidade. Ha'u garante katak líder sira husi Fransa sei apoiu ha'u-nia esforsu ne'e. La importa buat ne'ebé nesesáriu hodi sertifika akordu ne'e. Akordu ne'e tenke sai realidade hodi implementa. Become a reality and will be enforced and will be implemented. Autór filme The Terminator ne'e hateten, desizaun Prezidente Donald Trump retira Estadus Unidus husi Akordu Paris tinan 2015 la fó impaktu ba implementasaun servisu rejionál. Just like the Terminator.